Hello guys. May mga tao sa likod mo. Oh, si Juanet guys, oh. Di ami sa Tagbilaran guys. Hello. Hello. Ito si Juanet guys, oh. Mga foreigner guys, oh. Lakaw rin sila, oh. Turista rin sila, oh. Kasunod namin guys, mga turista guys, oh. Ito, oh. Juanet, oh. Ito kami sa Tagbilaran, Bohol guys, oh. Philippine Port to oh, Tagbilaran, Bohol. Manitekwan guys, oh, Tagbilaran guys, oh. Welcome Tagbilaran. So guys, oh, mga foreigners. Diyan namin sa Tagbilaran guys. Juanet, oh. Ano masabi mo, Juanet, nga naka-aputa o Tagbilaran? Tagbilaran, Juanet, oh. Welcome Port of Tagbilaran. Diyan, sakit ako sa sikip diyan. So, Juanet, oh. Dito ka, Juanet, oh. Dito ka, Juanet, oh. Dito ka. Tagbilaran, no? Yan. Welcome to the port of Tagbilaran, Bohol. Yan, oh. Foreigners, guys, oh. Yes. Yan, oh. Sama Tawanet. Maniod to pa Tawanet. Tagbilaran, oh. So guys, oh, mga kawan lang guys, oh. Nasa mga restaurant nila guys, nasa ano guys, oh. Boat tickets. Where can we buy boat tickets? By boat. Yeah. Guys, oh. Daghaning kalamay na guys, oh. Baligya guys, oh. Yan na guys, Tagbilaran guys, lugar sa Kuang Papa guys. Mga Arkamo. Ano yung lugar sa Kuang Papa guys. Saan tayo sasakay? Yo, sakay tadi aron. Mangita tadi sa Canada tricycle dia. Sibdad naman eh. Basig dool ni sa mua sa kuan eh. Ding. Dool ni ato City Hall, tong karaan. Mo ni guys, oh, Tagbilaran, oh. Ito na kami guys. Ito na Miss Tagbilaran guys, oh. Harbor Lodge, Harbor View Lodge. Ini guys, oh. Ibiyaan kong Juanet guys. Ocean Jet. Asana Apico Travel. Supercat Ocean Jet ticketing, oh. Daghang mga travel to. Ano sudah guys, doon naman di ay sa pier. Pier day lakton. Sama Juanet. Asam ta Juanet, mga awas sa tira Juanet. Nakatatagan yan. Tara, dito, oh. Ato tagdao. Dito, sakay, landong. Ito guys, oh. Dito, dahan tricycle dire. Travel, oh. Bohol. What man eh? Sige. Ano hotel guys, oh. Bilian Hotel. Bilian, Bilian. Okay guys. Sige guys. Bye-bye guys, ha. Na-miss ako sa Tagbilaran guys. Lugar sa Kuang Papa guys. Papa Abit. Sige, bye-bye. Okay, sakay ba ito? Sige. Kana, sige. Bye-bye guys. Thank you so much.